Bangladesh ni patimungno sejagwi kha dumung phunuklaikha Tripura somaj tei Khotri somaj ni adongrok. Hokotwisa amchaio belai kheno kha nanglaijak je butharlaimano, toktharlaimano mwthakya khe belai kheno choba kotor khaijaknai hwnwi bo saka Tripura somaj ni bumang Burba Mohan Tripura. Tei bo saka Bangla hani governor no bo borok swimung bwlai yapharnai ba yapharkha hwnwi bo saka je omo hai patimung rokno doti doti no mwthaknani wngthung hwnwi. Nainaidi Hamkrai TV o. Kono tani bagwi je aswk Hokotwisa hati no chwlwi kharogwi je lama. Chwng tini Hokotwisa moyalni chorok bororok, Hindu pho wngthong, Buddhist pho wngthong, tini Tiprasa charai jara tongnairok, Tiprasani bororok charai, somosto social ba somajni borok, NGO rok, chwng tini chorok joma khaiwi tini Hokotwisa hatio bakha dumani chwng lambatok themlaimani karon wngkha je Bangladesh o thanai 18 tarik ekta samanyo ekta bisoi twiwi jeta sikok Mamun Hussain bo cycle khogoi boni to 14 ta de 15 ta bini mamla tongo. Hwnkhe bo cycle khogo, bini onek thana bini mamla tongo. Hwnkhe er pore bo o dino, o phurungni 4 ta somoyo cycle khogoi bo khali phaimani somoyo emon khai phaikha hwnkhe borok bo kisa kisa phaikha hwnkhe oro phaioi bo tei current khuti deo bo tokjakha. Hwnkhe current khuti de tokjakha o parshoboti o kori kori borok bono soporoi nainani hinwi phaikha hwnkhe ulo khe o korini borok tilangoi hospital o tilai thaman se hospital o thangoi serious khai bo thwikha. Bo to current khuti nangjai tei ongo tokjai thwiman se khalnani hinwi ongmani. Hwnkhe oboni se oroni je Musulman somproday rok tongnai, bo sampradayik babe, dhormiyo babe bo slogan tisakha, choturdike bibhinno kisu kok hamya tohaya sorekha, poroborti se hwnkhe oroni borok sorok joma wngkha hwnkhe, 19 tarikh ni hor hwnkhe army rok phaikha, army rok phaiwi sondha somoyo choturdike phai guli kokha hwnkhe oro jaga ono tinjon borok thwikha. Ebong poroborti somoyo bo aro borok prai mut noi jon thwikha hinwi chwng khanago. Hwnkhe aro je noi jon, tinjon ni bisingo je, aro je noi jon ni bisingo je tinjon to thwikha, aro thwimani to chwng tabuk bo proman kwrwi, kintu chwng obo hai bibhinno social media o chwng nugo. Hwnkhe bo hai kisa kisa ekta gotona wngkha hwnkhe sampradayik ba Hindu ba nini Buddhist songkhalogu je somproday, oroni songkhalogu somproday no bok sob somoi akromon khaio. Chini nok onek horo jakha, Chakma rokni nok, chini Tripura ni nok rok bo onek horo jakha, oro dukan pat phal nok khai tongmani, prai 56, 58 ta nok horo kha, totally 100 ki 150 kha nok horo kha. O bai khe ong ba? Obo bai khe ong? Samanyo ekta gotona twiwi sampradayik phungsa khai, chini borokno ei je Khakrasori, Khakrapur, ei Diginala, abo Tripura, Chakma, Marma, je somproday rok tongnai chini indigenous people rok tongthai jaga se. Bongni oro kunu Musulman oro kunu jaga ya. Bo baireni phai oro hapai mar se, age oro kunu Musulman kwrwi. Je Bangladesh ni jokhon ongkha hwnkhe 1971 sono, tokhon se choturdike borok phai oro hapaio. Bok phai ar por khomota mankha. Chini borokno bugo tugo onek somoi lanchona bonchona khaio. Obo twi khe khaio chwng obono kha dukhu yachak maya. Chwng Tripura rajyoni, chini Bharat borshoni chwng je tongnairok, chwng kha dukhu nango chini Tiprasa ba indigenous people, todupori Hindu, ei je Buddhist rokno phungsa khe bo akromon khaio, oro mondir sogo, Hindu rokni mondir sogo, Buddho rokni sogo, obo twi hingkai chini Tripura rajyo ba Bharat deyo, i Tripura rajyo chini i je chwng tongnai je Hakotwisa mayal, oro Musulman rok tongo, Musulman rok tongo chini borok, Chini borok oro jaga roi tono bongno. Je ex MLA Gopinath Tripura, bini jaga tabok 15-20 kani jaga Musolman no jaga tei buktak dugan roi tongo. Abo hai buri buri jaga tongo. Chwng tini kichu khaiya bongno. Hingke bok tamwi chini upor akromon khai, abono chwng swngnani musugo. Hingke jara thwi thanai ja rokno, bongno, bini nokphungni borok rokno chwng chini bok bai bongno bo kha dukhu marogo bo, bok jerokom kha dukhu nang twi chwng bo bongno kha dukhu nango. Nokphungni borok rok jara thwijak rokno.